Tugarete ime county ya Kisii buna enchera ya moyo kwenekia buna omochando bwa macho nyale kobogo kwera litukolia lero nigo omo women rep we county ya Kisii Donya tutanyara koboga gochakia omorobeli bwene wakwenekia buna obisima bya chakira ko bikolemwa gagukwana sensemo ya tabaka donya nigateru na omorobeli yo no chiegwe kiraniwa ase chinsemo chionsi meye county ya Kisii ase litukolia lera bakayo chakia asenseme yo ya tabaka masimba na boigo magena na taona goika bachie koigukunya ibisima ase chi constituency chionsi me county ya Kisii awika omoerio bwomwako yoiga omusaki wito mangana maya Mildred mumanyira nyalako bawikira na somorobeli yo na gutoretera roboti rokobwatia nase ewadi ya tabaka chingaki omo women rep we county ya Kisii Dori Saburi harenge koigora bene okunya kwebisima ase chibunge ao ase achakia omorobeli yo ime ya tabaka magena amona masimba chini kwa chini nyambu yale chini kwa chini machaya ya cheni tacha abole no ene gitukelimo abororo lyo karioka tonyo tonyihirgenta osenaki nigo donya atebire buna amache negati yechi agenda chiria atebetie abamenyi be county yo na nigo arachie kogendereria omorobeli yo ase chibunge chionsi ime county ya Kisii tagaga chinsemo chia tabaka omorobeli bwa mama county wetera national government affirmative action fund chibese chiritoko egu ase kegancha kia bangina bone gasinereye amache mpaka omuiso kati twari wonchokana na chi campaign nchena aba promise tiege nteke amache before a month ende taraira kurubono togende naenda another 3 constituencies we want to do chi borehole 9 asekere constituency korase office of the woman rep nyumo mwako yo taraira ase omo MCA otabaka Jim Kenyanya nigo agokeire omorobeli yo ase kinigo abamenyi benseme yo babere bagutwara omuchando bwa mache asege kabono na nigo airali bagelyo na gusaba abamenyi benseme yo gusimeka imete elyo gwetanga nemechando ekageire gochya kwene kigwa nembura enyinge yekageire gochya gotwa ase amatuko alebosyo ya maega macha igaboletepi lakini wetere sende wetere so office yo mo women rep ina tacho office ya sana ekagero tokanywa this project ya tokonyire na enda maja ente gitakonye kero monto asomo tabaka nenchinsemo chinde algo basaba abantu baminto tigato simeke meteso bonge ekiagera elinino muneyegocha igera atokolera bobese megondo yeito eita abantu igonta etemwenspia moto baamo eso korange ebintu bitogopanga yonse nko babiro bia asengenjo bogno bwa abantu baito igo enta itembakire mbiamono na ile mbiamono mheshimiwa asengenjo chese ward yane among the ward 345 ekuaroche buya tabake nambe yemo ne chinde chonsi maiko bwati basomono gato ase chinga kecho nigo abamenyi bagokera egetambo kirekyo ase boigo bamusaba omo women rep ko baroselia echiro ya tabaka gati ya maganyo ande amange togo saba ase miake menge intubuna bangina be echiro ya tabaka osabangina batabaka wot ntuana korora omongino minto gocha gotoanonye nechibesa chiria bangina bagwekonyera igo twagosabire na intubuna bangina na intuotorore ekiagera ase miake 10 abangina barengororo onde tana gocha lakini tuakire mbiamono aso mongino minto tonyera toto aso gochaga na intu twaigure buya na amache twanyorire ne kiara aboko tokonya mono ne orio gotoroserie echire yaito na intu atuinyore atoroserie amatobe taita abantu no embali bakugura chinyeni banyore chinyeni asaga ya baragera ikira kinale gotebanga nona amache aya munyabika yende guchiaria chikuchiari na guchiaria elinda bangina banyora amache bakunywa semyake kumya yete maega kene nkia engorokano otogosa chimu amache nga koremu agande chikona chionse eboli ekoremu ngobese kolengereria magana yo kunyuka aki abantu bakole sibi abantu babese kutyoka tali bo ripoti ya egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Momanye.